Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Qarib, yang mana kita masih berada dalam bab wasiat. Dan kita telah masuk pada bab wasiat pada minggu yang lepas, selepas kita membicarakan tentang hukum ahkam yang bersekongkol dengan faraid. Jadi insya-Allah taala pada hari ini kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas. Minggu yang lepas kita masuk kepada awal ini, bab ini, yang mana penulis ini membicarakan berkenaan dengan apakah perkara-perkara yang membuat wasiat itu dibolehkan. Maka beliau mengatakan pada awalnya dibolehkan kita melakukan maksiat, melakukan wasiat atas ini perkara-perkara yang sama ada diketahui ataupun tidak diketahui, sama ada ia wujud ataupun ia kita mengatakan tidak ada pada ketika itu. Dan begitu juga perkara yang diketahui ataupun diketahui. Disyaratkan perkara itu wujud, perkara itu mesti perkara yang wujud, sama ada perkara itu diketahui ataupun tidak diketahui. Maka beliau memberikan misal wasiat ke atas sesuatu yang tidak diketahui, seperti susu yang ada pada badan binatang. Begitu juga melakukan wasiat bagi benda yang wujud, dan juga bagi benda yang tidak wujud. Ini adalah perkara yang kedua yang disebutkan oleh penulis, dan dia memberikan misal seperti melakukan wasiat atas buah yang akan tumbuh di atas pokok. Jadi ini adalah seperti mana saya mengatakan minggu lepas, daripada perkara yang berbeza dengan hukum ahkam jual beli. Selepas itu beliau membicarakan berkenaan dengan ia tidak boleh lebih daripada 1/3, melainkan dengan keizinan daripada ahli waris. Ini yang beliau ini mengatakan. Jadi saya rasa di sini yang kita berhenti pada minggu yang lepas, dan ramai daripada kita maklum berkenaan dengan 1/3 berdasarkan dengan hadis Abu Ayyub, hadis Sa'ad bin Abi Waqqas, yang mana beliau nak memberikan ke semua hartanya fi sabilillah. Maka Nabi SAW ini melarangnya. Selepas itu dia mengatakan nisf. Nabi SAW ini mengatakan itu banyak yang Sa'ad. Maka selepas itu dia mengatakan as-sulus, dan Nabi SAW mengatakan dalam perkataan yang masyhur, was-sulusu kasir, 1/3 itu adalah 1/3 itu adalah banyak. Jadi daripada sini para ulama kita mengatakan tidak dibolehkan kita memberikan wasiat kalau sekiranya ia lebih daripada 1/3. Saya rasa di sini kita berhenti pada minggu yang lepas. Penulis ini mengatakan fa in zada ala sulus, kalau sekiranya ia lebih daripada 1/3, wuqifa zaidu ala ijazatil warasatil mutlaqin at-tasarruf. Maka di sini ada perkara yang kita perlu memahami atau perlu diterangkan. Penulis ini mengatakan kalau sekiranya seorang itu dia memberikan wasiat lebih daripada 1/3. Yang lebih daripada 1/3, penulis ini mengatakan wuqifa zaidu ala ijazatil warasa. Dia balik kepada ahli waris yang lain, adakah mereka mengizinkan ataupun tidak mengizinkan. Tetapi hanya ahli waris yang mutlaqut tasarruf, yang baligh, yang rasyid, bukan kita mengatakan yang gila, ataupun ada ahli waris misalnya baru budak, belum baligh lagi, maka izin daripada mereka tidak sah. Maka diwajibkan kita memberikan bahagian mereka. Tidak dibolehkan kita mengurangkannya. Dan disebabkan izin adalah wajib kita mengambil izin daripada ahli waris, dan izin tidak sah kalau daripada mereka yang bukan ahli tasarruf, seperti budak yang belum baligh, dan begitu juga dengan orang gila. Fa in ajazu fa ijazatuhum tanfizun lil wasiyati bizaid. Tapi kalau sekiranya ahli waris semua setuju, misalan fulan bin fulan nak memberikan separuh daripada wangnya kepada rumah anak yatim ke, ataupun dia nak memberikan kepada
yakni segolongan, yakni orang miskin dan sebagainya, dan semua ahli waris yakni mereka setuju, mereka mengatakan baiklah, kita semua yakni setuju yakni untuk diberikan yang lebih, sebab itulah hak ahli waris. Maka apabila mereka memberikan keizinan, maka dibolehkan yakni wasiat itu dilaksanakan yakni kepada lebih daripada 1/3. Wa in raduhu batalat fi zaid. Tapi kalau sekiranya mereka tidak setuju, maka apa yang lebih daripada 1/3 itu batal, tidak dibolehkan yakni kita memberikan ini sebagai, tidak dibolehkan kita memberikan sebagai yakni wasiat. Baik, maka saya ringkas ini berkaitan dengan perkara ini. Kita kena lihat sama ada harta yakni si mati itu yang diwasiatkan misalan daripada harta ni yakni misalan, adakah ia lebih daripada 1/3 ataupun yakni kurang ini daripada 1/3. Kalau sekiranya lebih daripada 1/3, maka balik ini kepada keizinan daripada ahli waris. Kalau sekiranya mengizinkannya, maka diberikan. Kalau tidak, maka hanya diberikan 1/3. Apa yang lebih daripada 1/3 yakni tidak yakni diberikan, yakni itu tidak sah ini sebagai wasiat. Baik, jadi saya harap ini tidak ada masalah. Saya rasa perkara ini yang mudah, insya-Allah ini difaham. Selepas itu ini beliau mengatakan, yakni beliau di sini adalah Al-Imam Ibn Qasim. Seperti mana kalau kita lihat kitab ini, dia ada dua kitab ini pada hakikatnya. Atas ini kita ada Abu Syuja'. Ini Abu Syuja' ya. Kalau yang di atas ini, maka ini adalah syarahnya oleh Al-Imam Ibn Qasim. Jadi kita baca yakni syarah ini Ibn Qasim. Maka beliau mengatakan wala tajuzu al-wasiyatu liwarithin, tidak sah wasiat diberikan ini kepada salah satu daripada ahli waris. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang terang ini mafhumnya, la wasiyata liwarithin. Nabi SAW ini melarang ini kita memberikan wasiat ini kepada ahli waris, dan pengharaman ini diturunkan apabila adanya ayat-ayat faraid. Yani sebelum turunnya ayat-ayat faraid, wasiat adalah wajib. Wasiat ini adalah wajib. Tetapi setelah ini turunnya ayat-ayat faraid, maka dibolehkan wasiat, akan tetapi tidak dibolehkan kita memberikan wasiat kepada ahli waris ini. Apa sebabnya? Sebab ahli waris sudah ada bahagiannya daripada harta yang ini, pusaka yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita telah membicarakan sebelum ini dalam bab faraid. Wa in kanat bi ba'dis sulus, yani walaupun wasiat itu ini merupakan sebahagian ini daripada 1/3, illa an yujizaha baqil warathah, melainkan kalau ahli waris ini yang lain mengizinkannya. Jadi di sini kita dapat faham hak ini bagi ahli waris ini yang lain. Kalau sekiranya mereka mengizinkannya, maka dibolehkan kita memberikan. Dibolehkan kita memberikan ini kepada ahli waris. Sebab pada hakikatnya harta si mati ini sekarang ini sudah menjadi milik bagi ahli waris. Maka mereka yang menentukan sama ada yang ini mahu memberikan ataupun tidak mahu memberikan. Kalau sekiranya mereka tidak mahu memberikan, maka mereka berhak ini mendapat hak mereka masing-masing. Illa an yujizaha baqil warasatil mutlaqina tasarruf. Sekali lagi ini penulis ini membicarakan tentang mutlaqina tasarruf. Jadi saya harap bagi mereka yang mengikuti ini memahami apa yang dimaksudkan di sini. Kita dalam istilah dalam bab muamalat, dalam ilmu fiqh, kita ada manusia-manusia yang disifatkan sebagai mutlaqut tasarruf. Maksud daripada mutlaqut tasarruf ini maksudnya orang yang boleh melakukan jual beli dan sah daripada mereka. Misalan kita membicarakan tentang dia mesti baligh. Budak yang belum balik ini bukan mutlaqut tasarruf, dia mesti berakal. Orang gila yang ini bukan mutlaqut tasarruf, dan dia bukan safi, dia mesti rasyid. Rasyid ini maksudnya dia bukan gila tetapi dia lembab akal. Ini kita mengatakan mereka daripada golongan safi. Jamak ini bagi sufaha. Ini juga disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, wala tu'tus sufaha amwalakum. Janganlah kamu memberikan kepada golongan sufaha harta-harta kamu. Apa sebabnya? Sebab kalau kita memberikan kepada mereka, mereka tidak dapat mengetahui bagaimana nak menjalankan ataupun nak membelanjakan harta tersebut, maka harta itu boleh menjadi sia-sia. Maka yang menjaga mereka adalah wali mereka. Wali mereka ini yang menjaga mereka dalam jual beli ini dan sebagainya. Sebab jual beli daripada mereka ini tidak sah. Sama juga dengan orang ini yang gila dan budak kecil. Jadi kalau sekiranya salah satu daripada ahli waris itu bukan mutlaqut tasarruf, maka tidak sah
kita mengambil daripada bahagian mereka, sebab yang ni keizinan ini daripada mereka, ini tidak sah. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa dzakara al-musannifu syart al-musi. Sekarang ini dia membicarakan ini tentang syarat orang yang memberikan wasiat. Orang ini yang memberikan wasiat. Sebelum ini dia membicarakan ini tentang benda yang diwasiatkan. Benda ini yang diwasiatkan. Sekarang ini dia membicarakan ini tentang syarat ini bagi orang ini yang melakukan wasiat. Dalam bahasa Arab ini kita memanggilnya al-musi. Maka beliau mengatakan watasihu wa fi ba'd an-nusakh. Di sini kita ada perbezaan dalam segi naskah ya, ataupun dalam segi manuskrip yang disebutkan oleh penulis ini di sini. Maka beliau mengatakan di beberapa ini naskah ini disebutkan watajuzu. Jadi kita ada perbezaan dalam segi manuskrip, ada yang mengatakan tasihu, ada yang mengatakan tajuzu. Apa bezanya? Yakni beza bila kita mengatakan tasihu maksudnya sah. Wasiat itu sah. Tapi kalau kita mengatakan tajuzu, yakni wasiat itu adalah dibolehkan. Wasiat itu yang ini dibolehkan. Jadi kita ada perbezaan ini, sedikit ini perbezaan ini berkenaan dengan jaiz ini dengan sahih. Ini disebutkan dalam ilmu ini usulul fiqh. Nah, kita membezakan ini di antara hukum taklifi dengan hukum ini wada'i. Dan biasanya bila kita mengatakan sahih, ini kita membicarakan ini tentang bab yang berkaitan dengan muamalat. Bab ini yang berkaitan dengan muamalah. Dan maksud daripada sahih adalah kalau sekiranya syarat-syaratnya wujud, rukun-rukunnya wujud, maka dia sah, yang ini dikirakan. Seperti mana yang kita membicarakan misalnya dalam bab nikah, apabila rukun-rukun nikah itu ada, maka kita mengatakan ini adalah tasih, yang ini sah, yang ini perkara tersebut. Begitu juga ini dengan jual beli, kita menggunakan ini istilah sahih dengan batil. Kalau sekiranya syarat-syarat jual beli itu wujud, rukun-rukun jual beli itu wujud, kita mengatakan ini sahih. Kalau dia tidak wujud, maka kita mengatakan ia adalah batil. Berkenaan dengan jaiz, yakni jaiz ini dia balik ini kepada hukum taklifi, yang mana kita mengatakan dia Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pilihan. Yakni maksudnya sama ada kita nak melakukannya ataupun tidak melakukannya. Yakni melakukannya dibolehkan. Kalau tidak melakukannya tidak ada dosa yang ke atasnya. Bila kita melakukannya, maka dia perkara yang dibolehkan. Wa tajuzu al-wasiyatu min kulli balighin aqilin. Dibolehkan yakni wasiat ataupun sah yakni wasiat itu daripada tiap-tiap manusia yang pertama sekali baligh. Ini dia mesti baligh. Kalau sekiranya budak kecil yang belum baligh, maka tidak sah kalau sekiranya dia melakukan wasiat. Aqil berbeza yakni dengan orang yang gila, maka ia tidak sah daripada mereka. Selepas itu ini dia mengatakan ai mukhtarin hurin, yakni dia juga yakni seorang yakni yang bukan dipaksa, mukhtar, yang yakni yang melakukan ini dengan pilihannya, dan dia merdeka, hur. Dia mesti yakni seorang ini merdeka. Wa in kana kafiran, walaupun yakni dia adalah seorang yang kafir, sah yakni wasiat ini daripada seorang kafir. Ini misalnya seorang kafir, misalnya dia melakukan wasiat ini atas ahli keluarganya yang lain misalnya, maka wasiat daripadanya dikirakan ini sebagai sah, maka hartanya diberikan yakni kepada siapa yang dia mewasiatkan. Au mahjuran alaihi bisafah, ataupun yakni seseorang yang mahjur alaihi yakni bisafah. Satu orang apa kita mengatakan tadi seperti mana saya mengatakan berkenaan dengan sufaha. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran, janganlah kamu memberikan harta kamu ini kepada sufaha. Sufaha ini jamak bagi safih. Dan safih ini kita mengatakan dia mahjur. Seperti mana kita membicarakan dalam bab jual beli, mahjur ini maksudnya yakni dia jual belinya yakni dia tidak dibolehkan untuk dia melakukan transaksi. Dan kalau sekiranya dia melakukannya, maka ia tidak tidak sah. Tetapi di sini kita mengatakan wasiat ini daripadanya dibolehkan. Wasiat ini daripadanya dibolehkan. Fala tasihu wasiyatu majnun. Dia mengatakan tidak sah yakni wasiat ini daripada orang yang gila, sebab ini orang yang gila dia seperti mana kita mengatakan tadi,
syaratnya adalah dia mesti ini berakal. Maka orang yang gila ini bukan berakal, maka wasiat daripadanya tidak sah. Wa murman alaih, sama juga dengan orang yang pingsan, orang yang sudah ini tidak sedar ini dirinya, ini juga ini tidak sah ini wasiat daripadanya. Wasabiyin, yang ini budak kecil yang belum baligh. Wa mukrah, yang ini orang yang dipaksa. Kalau sekiranya dipaksa untuk dia melakukan wasiat, maka tidak sah yang ini wasiatnya disebabkan paksaan. Selepas itu ini beliau mengatakan wa dzakara syartal Musa. Penulis ini membicarakan ini tentang syarat ini bagi benda yang diwasiatkan. Yang ini benda yang diwasiatkan ataupun apa kita mengatakan orang ini yang diwasiatkan. Orang ini yang diwasiatkan. Jadi yang maksudnya begini ya. Sekarang ini kita ada satu orang ini yang nak melakukan wasiat. Maka yang melakukan wasiat kita mengatakan ini adalah wasi. Yang melakukan wasiat. Jadi dia melakukan wasiat dan dia masih ada benda. Yang dia melakukan wasiat ni atas apa? Misalnya ini dia mengatakan saya mewasiatkan harta saya sekian-sekian misalnya diberikan kepada fulan bin fulan. Maka harta ini adalah benda yang diwasiatkan. Maka kita ada orang yang diwasiatkan kepadanya. Betul ke tidak? Yang dia mewasiatkan ini diberikan ini kepada orang miskin, ataupun diberikan kepada fulan bin fulan, ataupun diberikan ini kepada masjid, ataupun diberikan dan sebagainya. Jadi kita ada orang yang melakukan wasiat dan kita ada benda yang digunakan ini untuk wasiat, dan kita ada orang yang menerima ataupun manusia yang menerima wasiat ini tersebut. Maka sekarang ini dia membicarakan ini tentang orang yang diberikan wasiat. Apa syaratnya orang yang diberikan wasiat? Jadi selepas dia membicarakan tentang wasi, maka dia membicarakan tentang Musa lahu yang diberikan wasiat ini kepada, yang memberikan ini wasiat ini kepadanya. Ini kita mengatakan yakni Musa. Jadi kita ada wasi, kita ada Musa lahu dengan Musa bihi. Musa bihi ini balik ini kepada barangan. Maka beliau mengatakan wa dzakara syartal Musa lahu idza kana muayyanan. Kalau sekiranya barangan kalau sekiranya yakni orang itu sesuatu seseorang yang diketahui. Nanti selepas ini dia akan membicarakan kalau sekiranya ada jihah amah, maksudnya orang yang diberikan wasiat tersebut bukan seseorang yang ditakyinkan. Ini jihah amah, seperti apa kita mengatakan memberikan kepada satu organisasi ataupun mengatakan orang miskin dan sebagainya. Ini tidak spesifik. Tapi kalau sekiranya kita memberikan wasiat kepada seseorang yang spesifik, ini beliau membicarakan dahulu sebelum beliau membicarakan tentang umum. Nanti dia akan memberikan misal selepas ini. Maka dia mengatakan kalau sekiranya orang yang menerima wasiat itu adalah orang yang khusus, dan dia mengatakan idza kana muayyanan fi qawlihi likulli mutamallikin. Likulli mutamallikin. Maksudnya dia mengatakan likulli man yutasawwaru lahul milk. Kita mengatakan orang yang menerima wasiat tersebut mestilah orang yang boleh kita katakan dia boleh memiliki sesuatu. Dia boleh memiliki sesuatu. Jadi dia memberikan misal min saririn wa kabirin wa kamilin wa majnunin wa hamlin mawjudin indal wasiyah. Sesiapa saja manusia yang boleh memiliki, sama ada dia budak kecil ataupun orang dewasa ataupun orang gila ataupun selain daripada orang gila. Maksudnya dia boleh memiliki. Boleh kita menisbahkan pemilikan kepadanya. Apabila kita memberikan sesuatu kepadanya, kita mengatakan dia telah memiliki. Berbeza kalau sekiranya misalnya seorang itu memberikan kepada binatang tidak boleh memiliki, ataupun manusia yang tidak wujud misalnya. Manusia yang belum lagi dilahirkan, kita nak memberikan wasiat kepada cicit kita misalnya. Belum lagi ada cicit. Maka ini belum lagi ada milik. Maka tidak sah wasiat seperti ini. Maka dia mengatakan wa hamlin mawjudin. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu dia memberikan wasiat kepada janin, budak yang dalam janin. Cuba kita bayangkan, penulis sedang menerangkan kepada kita, dia mesti sesuatu yang hidup, yang wujud. Orang yang menerima mesti
mesti ini wujud pada ketika kita memberikan wasiat. Yani walaupun dia dalam janin, dia dalam apa kita mengatakan dalam ini kandungan. Jadi sama ada dia adalah budak kecil ataupun orang dewasa ataupun ini orang gila ataupun dia masih berada dalam kandungan, tetapi ada syarat ini berkenaan dengan kandungan dimengatakan di sini. Apabila wasiat itu dilakukan bi an yanfasila li aqalli min 6 ashhur waqtal wasiyah. Yani dia mesti berada ini dalam keadaan lebih ini daripada 6 bulan. Lebih ini 6 bulan ini dan 6 bulan dan lebih. Kenapa ini 6 bulan dan lebih? Sebab ini adalah kita mengatakan hamil yang paling yang paling apa kita mengatakan yang paling minimum. Yani dalam keadaan hamil yang paling minimum. Yani hamil yang paling minimum ni dalam Islam adalah 6 bulan. Apa-apa yang kurang daripada 6 bulan, maka tidak dikirakan ini sebagai hamil yang diterima di dalam Islam. Yani ini berdasarkan dengan ayat Al-Quranul Karim, apabila Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Yani Allah mengatakan dan hamilnya dan juga dengan susuannya 30 bulan. Dan pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan haulaini kamilain liman yuridu ayyutimma radha'ah. Allah mengatakan susuan itu dia balik kepada 2 tahun. Jadi bila kita minus ayat yang membicarakan tentang susuan dengan hamil 30 bulan, lepas itu kita tolak 2 tahun. 2 tahun susuan, seperti mana Allah mengatakan haulaini kamilain. 2 tahun kalau kita convert ini kepada bulan, dia adalah 24 bulan. Jadi ayat yang pertama yang mengatakan salasuna syahra, 30 bulan. Jadi 30 bulan kita tolak 24 bulan, kita dapat 6 bulan. Maka di sini kita mengatakan ini adalah hamil yang paling minimum dalam Islam, dia adalah 6 bulan dan 2 masa. 6 bulan dan 2 masa. Pertama sekali masa jima' dan kedua adalah masa yang melahirkan. Jadi di sini penulis membicarakan yang ini tentang minimum. Yani bila kita mengatakan wasiat itu dilakukan kepada bayi itu, maka dia mesti keluar selepas 6 bulan ataupun 6 bulan dan lebih. Pada ketika wasiat itu ditulis ataupun dilakukan. Wa kharaja bi muayyan ma idza kana Musa lahu jihatan 'ammah. Jadi beza dengan muayyan, seperti mana kita mengatakan muayyan adalah seseorang yang ditujui dengan secara khusus. Beza kalau sekiranya bezanya adalah jihah 'ammah. Jihah 'ammah seperti seseorang itu mewasiatkan misalan untuk membina masjid atau membina madrasah atau memberikan kepada fakir miskin, maka ini adalah golongan yang umum, bukan golongan yang khusus. Kalau sekiranya kita memberikan wasiat kepada yang umum, maka syaratnya adalah dia mesti bukan di atas maksiat. Ini yang penulis tadi mengatakan fa inna syarta fi hadha, syarat bagi golongan ini, kalau sekiranya dia umum, satu orang ini mewasiatkan untuk diberikan duit saya sebahagian daripada duit wang saya diberikan kepada fakir miskin, sebahagian daripada duit saya misalan untuk membina masjid ataupun membina madrasah dan sebagainya, maka ini adalah bagi umum. Berbeza dengan satu orang ini mengatakan dia memberikan wasiat kepada fulan bin fulan, maka ini muayyan, maka dia balik kepada syarat seperti mana tadi kita mengatakan orang tersebut mesti wujud pada waktu wasiat. Selepas itu penulis mengatakan fa inna syarta fi hadha an la takuna al-wasiyatu jihata ma'siyatin. Syaratnya adalah wasiat itu tidak boleh atas dasar maksiat. Dan penulis memberikan misal. Dia mengatakan ka'imarati kanisatin min muslim. Satu orang ini wasiat untuk membina gereja. Ini tidak sah. Sama ada daripada seorang muslim ataupun daripada kafir. Tadi kita mengatakan wasiat daripada orang kafir sah. Betul ke tidak? Sah. Tapi kalau sekiranya dia melakukan wasiat atas dasar maksiat, maka ia tidak dikirakan sebagai sah. Ataupun seorang itu wasiat misalan nak membina tempat pelacuran misalan, tempat pelacuran, maka ini tidak dijalankan wasiat tersebut. Apa sebabnya? Sebab ada unsur-unsur maksiat. Apa saja unsur-unsur maksiat yang wujud, maka tidak sah wasiat daripadanya.
Wa tasihul wasiyatu fi sabilillah ta'ala, manakala apabila kita melakukan wasiat ini pada jalan Allah Subhanahu wa taala, yakni apa saja ini kita mengatakan untuk ini membantu ini orang Islam, dan penulis ini memberikan misal wa tusrafu lil ghuzah, bagi mereka-mereka yakni yang keluar yakni fi sabilillah, ini untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, maka dibolehkan ini dia melakukan ini wasiat sedemikian, sebab ini semua atas dasar ibadah, atas dasar mendekatkan diri yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau mengatakan wa fi ba'd nusakhi, dalam sebahagian ini manuskrip, badalu sabilillah wa fi sabilil bir. Ada yang ini manuskrip yang lain yang ini mengatakan sabilil bir, berbeza dengan fi sabilillah. Sabilil bir ini maksudnya pada jalan-jalan kebaikan. Jadi ada manuskrip mengatakan pada jalan-jalan Allah, ada manuskrip mengatakan pada jalan-jalan kebaikan. Jadi sikit lebih kurang ini maknanya adalah sama. Jadi selagi mana kita mengatakan wasiat untuk umum, syaratnya adalah dia bukan diasaskan dengan maksiat. Dan dia juga memberikan misal seperti yakni fi sabilil bir, jalan-jalan kebaikan seperti apa? Dia mengatakan kal wasiyati lil fuqara. Satu orang ini dia wasiatkan, dia mengatakan aku yakni memberikan ini sebahagian daripada hartaku sebagai wasiat, yakni untuk diberikan ini kepada golongan yakni fakir, di golongan yakni fakir, maka sah ini. Ini kita mengatakan jihad amah, yakni orang miskin, yakni macam-macam ini jenis, dia bukan yakni muayyan seperti mana yang kita mengatakan. Ataupun yakni untuk membina masjid, madrasah dan sebagainya, maka sah ini wasiat kalau sekiranya dia diasaskan ini dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tasihul wasiyatu ay al-isa'u bi qada'id duyun wa tanfidhil wasaya wan nadhari fi amril atfal. Dan wasiat itu sah, yakni untuk yakni melantik ini seseorang yang menjalankan wasiat tersebut untuk apa kita mengatakan untuk membayar ini hutang-hutang ini si mati ini misalan. Yani kita sekarang ini satu orang ini misalan dia melantik satu orang ini untuk menjalankan wasiatnya. Untuk menjalankan wasiatnya. Kalau dalam bahasa Inggeris ini biasa kita dipanggil sebagai apa? Sebagai trustee. Betul ke tidak? Dia dipanggil ini sebagai trustee. Jadi seorang ini dia melakukan ini wasiat ini sebelum dia meninggal dunia, dan dia melantik satu orang ini trustee ini misalan untuk melaksanakan wasiatnya, dan dia melantik ini fulan ini, orang ini. Jadi untuk membayar yakni hutang-hutangnya, dan untuk menjalankan wasiat-wasiatnya, dan untuk melihat ini kepada urusan yakni anak-anak yakni yang ada. Dan orang yang dipilih ini mesti ada beberapa syarat ini di dalamnya. Ini yang akan disebutkan ini oleh penulis. Jadi kita lihat ini di sini. Dia mengatakan ilaman ay syakhsin ijtama'at fihi khamsu khisal. Jadi trustee ini dia mesti ada 5 syarat. Jadi kita tak boleh sembarang orang ini misalnya ini kita memilih ini misalnya sebagai trustee. Tidak dibolehkan. Kita melakukan sedemikian. Dia mesti orang yang ada syarat-syarat yang wujud di dalamnya. Maka dia mengatakan yang pertama sekali al-Islam, mesti muslim ini. Tidak boleh dia kalau sekiranya bukan daripada orang Islam. Kalau sekiranya dia bukan orang Islam, maka tidak dibolehkan dia dilantik sebagai orang yang menjalankan wasiat. Ini adalah syarat ini yang pertama. Yang kedua al-bulur, dia mesti baligh, bukan budak yang kecil yang belum baligh. Yang ketiga berakal, wal aqlu, tidak sah kita memberikan kepada orang yang gila misalan, sebab dia tidak boleh melaksanakan wasiat ini tersebut. Wal hurriyah, dia mesti merdeka, bukan hamba. Sebab kalau hamba dia tidak dapat melaksanakan tersebut, sebab hamba semua balik kepada perintah tuannya. Jadi dia mesti orang yang merdeka. Dan yang akhir sekali, dia mesti ada amanah. Kalau sekiranya seorang itu diketahui orang yang fasik dan sebagainya, yang tidak ada amanah, maka dia boleh merosakkan wasiat orang yang melakukan wasiat. Jadi kita mesti memastikan orang ini merupakan orang yang amanah. Waqtafa bihadzal musannif 'anil adalah, maka penulis mencukupi syarat-syarat ini dengan tidak menyebut adalah. Selagi mana seorang itu muslim dan dia ada amanah, maka sudah cukup dia menjadi seorang yang menjalankan wasiat. Maka adalah bukan menjadi
menjadi syarat. Apakah yang dimaksud dengan adalah? Adalah seperti mana kita membicarakan dahulu, seorang ini yang tidak pernah ini melakukan dosa besar dan tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan. Ini kita mengatakan orang adil. Ini maksudnya zahirnya kita nampak dia begitu. Bukan, tapi hakikatnya Allah saja mengetahui. Tapi zahirnya kita lihat satu orang, kita orang ini tidak diketahui melakukan dosa besar ini misalnya. Tidak diketahui dia minum arak atau melakukan zina. Dan dia juga tidak diketahui melakukan satu maksiat ini berterusan. Kita mengatakan ini adalah orang yang adil. Jadi ini bukan menjadi syarat. Ini kalau sekiranya kita mengatakan ini adalah ini menjadi syarat, maka dia lebih susah untuk kita nak mencari ini orang ini yang menjadi trustee. Maka cukup ini ia diketahui sebagai orang yang amanah, tidak diketahui daripadanya yang dia pernah melakukan khianah. Fala yasihul isa li adadi man zukira. Yani tidak sah yani wasiat kalau sekiranya syarat-syarat bercanggah dengan syarat-syarat 5 tadi. Yani maksudnya bercanggah dengan Islam, kafir. Bercanggah dengan bulur, budak. Bercanggah dengan akal, gila. Bercanggah dengan huriyah, ini hamba. Bercanggah dengan amanah, khianah. Apa saja sifat yang bercanggah dengan salah satu daripada sifat ini, maka dia tidak boleh menjadi yakni seorang yang menjalankan wasiat. Selepas itu penulis mengatakan lakin al-asah jawazu wasiyati zimmiyin ila zimmiyin. Yani dia penulis ini mengatakan dalam pendapat yang asah. Yani sekali lagi maksud daripada pendapat yang asah, kita ada khilaf di antara ashab, dan pendapat yang dipilih di antara khilaf ini tersebut, maka dibolehkan kalau sekiranya wasiat ini seorang kafir zimmi kepada kafir zimmi yang lain. Adli fi dinihi ala auladil kuffar. Ini seorang kafir zimmi misalnya dia mewasiatkan supaya yang melaksanakan wasiatnya adalah kawannya misalnya yang kafir dan sepertinya, yang zimmi yang sepertinya, maka sah yakni untuk dia memilih yang ini sedemikian. Kalau sekiranya zimmi kepada zimmi, yakni supaya dia dapat melaksanakan wasiat itu kepada anak-anak ni yang bukan Islam. Tetapi kalau orang Islam tidak sah. Kalau orang Islam ini melakukan wasiat, maka diwajibkan yakni orang yang melaksanakan wasiatnya mesti ini orang Islam. Ini bukan orang bukan Islam. Di sini penulis membicarakan kalau sekiranya yang melakukan wasiat itu adalah zimmi. Yang dimasukkan dengan zimmi adalah orang kafir yang tinggal di negeri Islam, yang diberikan keamanan, yang mereka membayar jizyah, maka mereka tinggal dalam negeri Islam dan mereka dihormati dan sebagainya. Maka orang seperti ini kalau melakukan wasiat maka sah kepada yakni kafir zimmi yang lain. Selepas itu penulis mengatakan wa yushtaratu aidan fil wasi an la yakuna ajizan 'anit tasarruf. Yani daripada syarat yakni orang yakni yang apa kita mengatakan yang melakukan wasiat, maka dia bukan yakni orang yakni yang tidak dapat yakni melakukan transaksi. Jadi dia mengatakan fal ajizu anhu li kibarin wa haramin mathalan la yasihu al-isa'u ilaihi. Jadi orang ini yang trustee ini dia mesti yakni orang yakni yang apa kita mengatakan yang boleh melakukan transaksi. Bukan yakni satu orang yang tidak boleh melakukan transaksi disebabkan kelemahan. Seperti apa dia mengatakan, seperti orang yang terlalu tua misalnya, kibar ataupun haram, dah lupa-lupa dah misalnya, yakni dia tidak boleh faham ini perkara dengan baik. Takut-takut apa dia tidak dapat melaksanakan wasiat tersebut yang dengan baik, yakni dia memberikan yakni benda yang lain yakni kepada apa yang dimaksudkan. Maka ini tidak sah. La yasihul isa'u ilaihi, kita tidak boleh memberikan kepadanya yakni untuk dia menjalankan wasiat yakni yang diwasiatkan. Maka ini tidak sah. Wa idza ijtama'at fi ummi tifli syara'itul madhkurah fahiya aula min ghairiha. Kalau sekiranya ibu yakni kepada anak, kalau sekiranya syarat-syarat yang disebutkan tadi yakni wujud, maka sah kita mengatakan dia menjadi yakni sebagai orang yakni yang menjalankan wasiat yakni bagi anaknya, bagi anaknya. Yakni yang penting yakni dia seorang muslim, dia sudah baligh, dia berakal, merdeka, dan dia ada amanah. Maka bukan dia menjadi syarat yakni dia mesti seorang lelaki, hatta yakni seorang wanita, yakni seperti misal yakni penulis ini mengatakan ibu yakni kepada yakni seorang yakni budak, maka dia boleh yakni menjadi apa kita mengatakan orang yakni yang menjalankan yakni wasiat itu. Maka dengan ini alhamdulillahirabbil alamin kita telah habis yakni daripada bab wasiat dalam kitab Fathul Qarib, dan insya-Allah taala selepas ini yakni kita akan masuk kepada kitabun nikah. Jadi saya rasa yakni bab ini yang akan datang ini
Saya rasa mungkin ini lebih penting daripada bab yang kita membicarakan sebelum ini. Jadi sebelum ini kita membicarakan yang ini berkenaan dengan bab jual beli. Kita mulakan bab muamalat dengan kitabul bai'. Selepas itu kita membicarakan ini tentang jenis-jenis bab ini dalam kitabul bai'. Kita membicarakan tentang riba, wadi'ah, syarikah dan sebagainya. Selepas itu kita masuk ini bab faraid pun kita alhamdulillah ini kita telah habis membicarakan ini tentang bab faraid dan wasiat. Dan sekarang ini insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada bab nikah. Dan bab nikah ini adalah daripada bab dalam fikih muamalat. Yani sebab ia bersangkut paut dengan manusia. Dan selepas ini kitabun nikah, insya-Allah taala kita akan masuk kepada kitab jinayat. Dan insya-Allah ini baru kita boleh khatam ini daripada kitab Fathul Qarib. Untuk pengetahuan para jemaah sekalian, pengajian ini kita sudah adakan daripada tahun 2013. Jadi dah 7 tahun ini, masya-Allah, ini kita belum khatam-khatam lagi. Ini 7 tahun ini tiap minggu. Tiap minggu ini di Masjid Khalid ini selepas ini solat Maghrib. Jadi nak khatam ini kitab ini memerlukan ini masa yang panjang. Cuma sekarang saya tengah fikirkan sama ada saya nak adakan ini dalam bahasa English ataupun dalam bahasa Melayu. Selama ini kita membicarakan semua dalam bahasa Melayu. Cuma saya fikirkan, wallahu alam, saya fikirkan disebabkan kepentingan ini kitabun nikah, dan kita sebelum ini kita membicarakan tentang kitabul miftah misalnya, kita pun khatam ini kitabul miftah. Jadi saya memikirkan ada baiknya juga kalau sekiranya saya masuk terus ini kepada bahasa English. Saya tak tahu, kalau sekiranya antum ada komen ataupun ini bolehlah tulis di ruang ini komen. Ini untuk memudahkan sebahagian ini jemaah yang mungkin tidak mengetahui ini bahasa Melayu, dan memandangkan kita kebanyakan daripada kita memahami ini bahasa English. InsyaAllah minggu depan kita akan masuk kepadanya, sama ada dalam bahasa Melayu ataupun dalam bahasa English. Jadi dengan ini insyaAllah ini kita berhenti di sini, dan waktu Isya ini pun dah masuk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ini kepada kita taufik ini dan hidayah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan segala urusan kita ini di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.